Pamiarsa, indik pangarga pokok ring makatah pasar ring Kota Singaraja Buleleng sayan nincap. Panincapan arga sampun mamargi ngawit awukuné lintang, utamanyané indik arga daging, adeng wiadin lakaran basa. Panincapan arga mamargi nyanggra Hari Raya Natal tur nyanggra pangrauh warsa anyar 2021. Sakadi ring Pasar Anyar Singaraja makatah pabuat pokok kakantenang sayan nincap. Pangarga ulam ring pasar nincap 2.000 rupiah ngantos 5.000 rupiah. Puniki katampenin sangkaning sasih sané kaon ring galah ungkuran. Raris arga daging ayam taler sayan nincap ring galah ungkuran. Silih tunggil pedagang daging ayam maosang, panincapan arga mamargi sampun awukuné lintang. Ketahnyané ayam hidup mapangarga 22.000 rupiah, dados 28.000 rupiah kilo. Kahanan puniki mamargi sangkaning pasokan saking distributor kirang. Panincapan taler nincap ring lakaran basa, sakadi pedes, bawang, kesuna miwah janganan. Sudah dari 4 hari yang lalu. 4 hari yang lalu, ya? Ya. Itu berapa, Bu, kisaran kenaikannya? Ini tinggi, Dek. Kalau kisaran naiknya itu sampai 2.000, 2.000 gitu naik ayamnya. Sampai sekarang 28,5 yang hidup. Itu karena pasokan langka tuh gimana, Bu? Apa? Karena pasokan langka. Ya, kemungkinan dari pabrik aja itu, dagangnya nggak tahu apa. Dari pabriknya aja. Berarti stok ayam sedikit, Bu, ya? Mungkin, kemungkinan. Naik, ya. Naik dari cabai juga naik, dari sayuran, kol, buncis, ya semua naik bahan bakar, bahan pokoknya. Kisarannya berapa, Pak? Kisaran naiknya sekitar 5.000 sampai 10.000 kenaikannya. Kahanan puniki rajeg mamargi tatkala nyanggra Hari Raya Natal miwah Warsa Anyar. Para pedagang rauh mangkin, makang indik sepinnyané pembeli santukan arga sané ngemalang. Komang Yuda, Bali TV.